Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khwlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Teliamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkheno koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi saban case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni mung Dipayan Gop tei Oporojit Gop. Borok khoroknwini tongthaino Mohanpur Ghospara amchaio. Paithago o khoroknwini mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi borokno kok songpringmani yagulo sawi mankha borok Teliamura rail station ni simi Assam hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাইজোন রয়েছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অভিজিৎ ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive magistrate agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে, কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba sal phaikha hwnkheno abo hai khe phekmungni manik khwnwi manjakma bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang.